Díodíobh agus fáiltearás go Gaeilge i mo chroí, well, Gaeilge, Briana agus Groot i mo chroí inis. Sean dara bhí sean le Briana agus Groot an tollaigh. Bhí mé explain sear í sean a dhéanamh fuasa ach beidir go gurthaí muid agalú ar Groot inis. níl mé cosibh. Tháinig mé go raibh daoine fisreach faoi Briana sna tartainna. Tháinig mé duine amháin ag rá, you know, how did someone from New Jersey learn Irish so well? I wish I could speak like her someday, so... Someone from New Jersey shouldn't excel, not just someone. Yeah, not even... usually it's touted in American, but American from New Jersey. Shouldn't like níos Jackra fós. Level hella. Thomas is féidir o daoine on New Jersey rather be a dhéanamh. Bhí Briana ag gúpla bhlog lom sna stáitiúntaithe agus in éireann. Agus tháinig sibh gur chruthí muid merch le chéile tá an merch agin faoi láthair tá cup an té agin té mar táú le féin an cup olú dar nóia. Tá scéal simú agin mar bhuailmuid le chéile ar an Itarlín. How all great love stories start. Is cardamid. Manamul is agah Janam Gliana le Dini ar má Patreon. Bíimiid ag caint le chéile as Gaeilge. Bíimiid ag clártú ar good Gaeilge le chéile. Tá tú an tús. Féidir an tríú duine ná mar sin an dóigh a bhfuil méid le Briana. Thosaigh ag caint ar Patreon. Agus iniu béisi ag caint fuhí hain a turas leis an Gaeilge. Agus a blog uair Substack. Waith lása in sin dúinn rudbug fuad hain. Mar dúirt tú is as New Jersey mé a Lucas agus tá mé mahoney an seo in Nuach fai trí bhuion daig inis. Mabhraíonn Ghaeilge déanam merch lása sin ma héal ar fád. So níl similge i rudar bhí eile seachas an Gaeilge? No, just Gaeilge amháin. Gaeilge agus nua árach. Cateige ar thosaigh tú ag bhuailm na Gaeilge? Thosaigh mé fón Ghaeilge mar ba'as ar an domhanais mthirí agus mar dhéabhar sin bhí nasc agam idir mé héin agus éireann ag gcónaí agus tá aní agam ar mo bhaintear in éireann. Cad as do winter? Cavan. An Gunta is far. Gunta is far. Agus New Jersey an Stach is far. Thuí siad go New Jersey ón Chawan. Déanann sé cíal mas swinine an tú faoi. Inis dún rudbug faoi do héal ag fás a níos mar Ghaeil-Mheiriceánach. Ar bhealach na gnáthraí stereotypical bhí kosher mór gcuin gach lá le fórig, bhí daoine ag gcónaí ag teacht all éireann nó ag dul go héireann agus ag play sin ar fáid cúpa bhíon ina dhé sin. An cuiimhin leat na leitheanta siar is far. Is tá sé kinda grammar inis agus cuiimhin le mechanic birds dom má hailech in éireann an seo agus bhí kosher mór gcuin agus is dócha go rá sé overwhelming dómh. Tá tú ar nuad an céadar agus tá cé duine an. An raibh siad costal le daoine cáiliúla? Bhí. Agus mar is as éireann iad. Is as an cáhain iad. Rinne mé déirmid ar sin mar bhí mé an ógt an céadar beidir go mé sé nó seacht bhaon díis ach dúirt mó colcáthair in bhuiim muid chuig do scáil agus bhí muid ag Lord chuig na fáistí ag an scáil. I'm like, céim bá? He's like, níl sam céim bá ag bhí muid an. Tá sé mar sin in éireann nuair a bhí an teilech a daoine in éireann atá na gcónaí America. Thar é sin dumsa cúpla ó ach níl comór mar sin. Just cúpla red groundworker dúirt daoine bhí níos mó ólas acu fumsa ná bhí agam fuú. Cé thosaigh? Cé níos a ro is agad faoin teanga, faoin Gaeilge? Cuiimhin am nuair bhí mé beidir 10 mhaoine díis. Bhí mantíní in éireann ar fad tám agus tháinig siad ar ais agus thug siad rantan is damsa ach bhí ag scéal an, fin scéalta leis an cibé rud a bhí a gceist, it's Tír na nó. Rud cosisian. So beidir go rá an seanga an nó rud éigen faoi agus cuiimhin am go rá is agam go pinsin nóir bhí mé mo agóir mar bhí sim agam ag an am sin. Ciail mé bheith sé cool Ghaeilge a Lord, but ní ra mé ag déanamh éon just nóir déir an daoine mas féidir le just teanga a Lord just go dtíreach inis céim teanga déir hin Ghaeilge.
Ní ra mé ag smuoineh go méhin in an riamh in héal. Táneal go mar a lán daine a déir á bhrálam an Gaeilge ólam agus dóim tú an Gaeilge agus dahraí siad a héal. Tá an ceart agat mar támuid ná an seoin is fiú. Caithúair a thosaigh tú ag fólam na Gaeilge agus cén dóigh ar ólam tú. Thosaigh mé beag na 5 bliain hinanis, mar thosaigh mé ag deirimí éonar i gabháil as a fithe. An bblion is fearr le rudidir bí uair a hosú. Ní ra is le go bhíh an am Ranní tú an tam is fearr. Rinne mé aircht river sin just ólam am éonar le like Duolingo agus just ag déanamh taidir ar lína like Conastanga ólam ach ní ra is le Conastanga ólam fiú tar éis sin. Is cluivann them go rinne mé aircht ar fad beidir like ní just a bheith dúratha ar Duolingo ach you know dair mé as. So an sin I mi éonar gabháil as a fithe thosaigh mé ag rastal ar rangana bhaimméráid tar éis sin. Agus cadé a rinn tú mar sin a rith na pandéma cén acmhainní ar bhain tú úsáid as tú. Tá lista ag Briana tá alt eici faoi na hacmhainní ar bhain si úsáid as tú ar a blog ach pléimiid é rudbug a níis má tá sé sin carcalir mana bhfuil insider info I gceist. Tá sé carcalir. Yeah, so mar sin nar a Harlan fan déim so bhí tú frasa rangana bio ach an sin thosaigh tú frastal ar rangana ar líne. Yeah. Agus acmhainní ag úsáid acmhainní ar líne. Yeah, bhí sais beidir mí go ra me just ag déanamh ar rudidir a dhéanamh mar ní ra rudidir ar Zoom ag an buinte ní ra daoine cinse có fáda go maimmuid you know a bháile agus na rudí seo. Ag déanamh staidir ar na rudí a rinne mé sa rang agus tar éis sin nóir bhí rangan ar lína agam thosaigh mé ag déanamh like cartaí spanca le gach focail nua gur dul mé ag déanamh an rud céine le lorthaí ag léamh go minic. Agus just a gúsad rudidir bhí a rágwe an. Rudidir bhí mé ag déanamh aircht éisian a éiste ar éisian a chlóistal éisian a léamh fiú nóir an aprá sé éasca damsa mar just bhain mé an soltas ag móthú go ra mé an a bheith in an like léamh mhór as cuid a fiú you know dá meic sé deachra. Is brala mé sin mar is minic a bhíon levéal réisiúnta ag daoine agus bíon agla arthú leor a léamh ní bhaithíonn siad ré ach bhí tú ag léamh ón tús. Ón dús, yeah. Agus you know like tuigim an gcaitheamh mar orintanta ní dhéanann sé cíalbéidir mar well sílam go mbíonn daoine ag iarraí le chuna cí a ligean agus nuair tá tú ag fólamteanga agus nuair tá stór focail uair an caiithí tú folklór úsáid níl sé cho réithúiseach go dúach. So yeah, so bhí mé ag léamh ón dús ach dúirt mé beidir nach ra sé céirt mar bhí mé ag ní ra is like an folklórbí. You know, bhí mé ag bhirg san óclór ar gach eile folklór bhí mé ag léamh ach bhóigh mé like okay tá mé ag léamh like tá mé ag fólam like so spreig sin am agus dúir céile dairg sé níos éasca a bheith léamh agus fós you know bhí mé ag bhirg san óclór folklóirithe ach you know dúir céile dairg sé níos éasca ach inis is féidir lam a bheith léamh mar bhhaithlam a bheith ach mar dúirt tú síl an gobal glódaine ag mó like oh mar tá mé an a bheith léamh cosú le béla nó mo ceanga dúchas níl sé céirt damsa a bheith léamh ach caithí tú dul tríd an cosú le fáistí bhí mé ag struggalt don céad bliain ar fád déirhin agus deirg sin níos éasca na dhéir sin mar just níor cred mé go méhin in antseanga ar bhí óm mar níor óm méid teanga seachas mo ceanga dúchas riamh mar a déirann glódaine ag ó caithí tú a bheith an ó caithí tú a bheith ag you know ag déanamh traméidechas nó rud éigean like ní féidir le duine just teanga ó óm. Rinne mé staidir ar teanga céir scóil agus ní ra mé an iad a Lort ina dhéir sin so ní ra mór an winine agam. So mar dhéalar sin an tamar fad bhil ag méid an bhfuil mé just ag chuma chud am mú like an bhfuil sé ag obair. Nuair thosaigh mé ag freastal ar na rangana seo an céad ó rangana bio rinne mé cinenne just éireacht a dhéanamh don tréimhse sin agus hial mé okay tar éis sin má tá mé in an mar mótham go bhfuil mé in an teanga ón leanhí mé ra agus tar éis ach seachtainna dá móthain like okay no ní féidir bhfuil like is fuil mé seo yeah like tá mé ag stracail tá sé rá gála ar leid an sin tá is legam tá is go rinne méireacht agus ní féidir an so mar dhéalar sin nóair thosaigh mé
just rinne mé mo dícol just a bheith díirithe staidir dhéanamh gan a bheith ro burtha faoi sin. Agus rinne mé éis sin dhéanamh like, an tamar fad agus fhios agam go raibh mé ag déanamh dochan cín, so sin an cis nar airg mé as, mar fhios agam go raibh mé ag éirí níos fearr, ach bhí áras ormsa go minic mar ní rálas agam, you know, bhí mé ag éirí níos fearr ach an méhin in an líbhil a bhaintas go raibh mé ag éirí, nó an méhin just ag líbhil mean líbhil ma héil ar fad, nó ban líbhil fiú ma héil ar fad, so bhí áras ormsa agus bhí mé ag stracáilt. Bhí tú ag stracáilt leis an muín is dóithe, agus is dóithe go mbíonn cuid mhór agah ag stracáilt leis. You know, sin an dúchlan is mó go minic nuair a bhíon daoine ag fólam teanga ach do chopán. Yes. Ná Johnna í dearmid. Lanarái. Lanagí Lanarái. Hasí tú ag fólam Polainnise an nuirí, so inis dúinn rubug fa sin. So murders mé is lech airnach mé, agus lech fólnach mé, go mai. Ach tá sé simú mar tá an scéal atá agam leis an teanga an bhairt na an scéal bhí agam le Gaeilge, mar leis an Gaeilge mar dúirt mé bhí cheangal láidir agam idir mé héin agus éireann, bhí go bhfuir ólas agam faoi cultúir na hÉireann agus faoi an tír, agus níl Gaeilge ag duine brí maithach. Nú má winter an éireann nó aon rud sin. Ach bhí an bhairt fiú a fólainnis. Níl mór ní rá mór an óis agam faoi an tír, faoi an cultúir ach bhí fólainnis ag mo hanis mathirí. So mar dhéallir sin nuair bhí mé ó chuil mé fó go fólainnis go minic ach just ní rá mar hampla ar bhaile sampla thuirtún. Is bralam é seo nuair a bhíon mar nuair a bhí mission ní sóige like agus go fóil le mar chealaach buinm úsá jazz focail áirithe agus dearmid rudí áirithe in néla go bhhain agus is bralam é sin. Yeah, so sin an red like fhios agam go raibh fólainnis a gceist, but arís like nar ceistigh mé é sin riamh like níor hiam like a rá sé agsúna don níor bí eile. So mo sean láthair bhí cúpa focail mar dúirt tú, níor dúirt si iad imar le riamh. Agus hiic me iad mar dhéallar cóheic. So amar bhí a bhí si fór, bhí si simná. Ní rá si fór, bhí si simná. Dimir si an crankar náisiúnta, like gach seachtain nu cibeh, agus gachóir gur nárbhuaigh si dúirt si, ní man yet. Agus hiic mé nárbhuaigh si, but níor hiic mé go dtíreach cad a bhí a gceist go dtí níos déanaí nuair a thosaigh mé fóm Polainnise agus tá cílíonn é sin nílíonn rud agam. Nie mam yet. Nie mam yet. I have nothing. Yeah. Hiic mé like cad a bhí si ag rá céin fá, but just níor hiic mé na focail go dtíreach. Agus rud amháin eile amar bhí a bhí strasar hí nó móchan láidir Jesus go hána. Tá si agus like mo dhia nó just dhia. Is bralam é sin fásta. Jesus go hána. Scríb mé faoi seo in má leabhar man rois a go scríb mé leabhar ceannaí é. Sin costal leis na fácail like garib, like greedy garib. Like is cuiban lom nuair a bhí mé níos óige thula mé an fácail sin cúpla uair agus lá bhhain chur mé ceist ar mo bhathair. Cé garib agus dúirt níl is agam, you know, it's not cairnse é. It's like, yeah, but cé garib, you know, céim fá. It has to be something. Lá bhhain for mé ma go Gaeilge a gceist. Tá si aonta eagsúil damsa mar luí mé bhí áras ormsa an tamar fad a bhí mé ag fólam Gaeilge. Well, bhéidir nach an tamar fad, but ar fad tréimh se fada. Agus a fólainnis fhios agam ón dús. Okay, is féidir am teanga ólam. So níl mé ag chur an méid brú céine orms hain, so sin jazz mar tá sin níos subní. Ag puin sé an hosaigh mé explain well má tá mé an Gaeilge ólam like becordam ar at the dhéanamh Polainnise comai. Is bralam de scéal mar is minic a híal an daoine, well, ní ró sa mo gom sa teangathe ar scoil, ní ró mé go mai ag teangathe ar scoil, agus ar scoil ní ró sa mar bí agat, sa Rankish ná Spanish. Beidir go raibh sim agam ar dús, mar like, actually cool a bheith Lord Spanish nó Frankish, ach bhí sé réisiúnta gear na dhé sin, I was like, oh no. Like ní hiigam rudder bhí, cá tatú agrá, ní hiigam jam jarmid ar sin. Yeah, so, yeah, aníos mar dúirt tú tá dhearcar céadhain géad agsúlga mar just tá taithí agsúlga man. Yes, is fóla mór teangathú inis, ní fóla mór na Gaeilge a bhhainthú. Sin an chúis ar thosaigh tú do vlog ar Substack. Níl tú ag fólam teangathe a bhhain, dúirt tú go mbíonn tú ag fólam
fuad hain agus faoin saoil. Inis dún rubug faoi do bhlog. Ní ran muí agam mar dúirt muid aríis agus mar dhéir sin dul mé go ra mé an rudí a dhéanamh gur hiil mé níl mé bhta ní féidir am é sin níomh riamh agus nuair tá tú fómtanga caithí tú a bheith ag déanamh rudí mí compórdaach se aríis agus siúlam cébé a bhfuil sé caithí tú ón taithí sin má tá tú mí compórdaach gur féach eile nu le teangacha mar dhéir na rudí seo agus an nuasar sin méúacht ar an gathaimh go háirithe an taobh ar an acanis mar tá níos mó taithí agam agus níos mó ama agam ag gón Ghaeilge na Polainnise ach bhóigh mé gur dhéanam cíal dom héanais má dhéon sé cíal mar ribh sin bhóigh mé go ra mé ró airnach a bheith Americanach agus ró Americanach a bheith airnach agus a níis tuigim mé héin ar bhéalach níos fearr agus bhóigh mé bheith má héal níos fearr de méhin in airan má héal ar fad ach a níis tá is agam nach me Ghaeilge agam tá nach me sim agam sna rudí seo atá sim agam a níis so tá mé buíoch as an héal a bhí agam mar dhéal ar an taithí seo. Bhí taithí éagsúil mar dólam tú Gaeilge mar ghinne fásta i ddíor eile. Sáithne agam ar chuidhór daoine a dólam Gaeilge ar scóil, well mé hain in a másc, dul mé Gaeilge ar scóil agus lá mé ar aine cúpla bliain agus is chuidhór iad mo héal ach I do haithí hain níor háin teanga le ar scóil níor háin an cuas education le agus is dóithe nach dat nó an Gaeilge ar scóil le. Cadatá le fáil ar do bhlog málam a blog go hard na spéire níl sé seo oríthe sponsored. Níl target sin agam. Tá mé sé ag gíoch as a blog ach tá mé cósáasta é sin a dheanú. Cadatá le fáil ar do blog níl is agam. Tá mé ag phlé teangacha agus má héal leis sin na teangacha seo agus déanam ar a bheith níos díirithe ar an taobh neoracht in anad canas teanga go díireach, ba bhaid an cúpa rudráfaí sin mar tá is agam go bhfuil den ní fisráfaí sin tá is agam go bhfuil imníar cíní mar dhéalir sin mar móhann siad nach bhfuil siad inán cos ó lamsa. Déir an daoine áhas teangar deapar í ach bhí si deapar damsa mar dhéal ar na rudí bhí méid móthú. Bhí sé deapar damsa mar dhéal ar acmhainní, bhí sé deapar damsa mar dhéal ar an bhéalach ar bhóigh mé nóir bhí méid déanamh Botúin I rein lán le daoine eile. Agus mar gheallar de éanúlacht fásta is dóithe mar dúirt tú in amtí wahí tú go tú rá Americanach a bheith ag fóm na Gaeilge. An nuas ar sin tá gachradarál a spéirla agus is Ghaeilge mar bhí sé tabacht a domsa é sin a dhéanamh mar bhóigh mé well má tá mé ag phlé mo haithí ag gáim teangacha bhhacha a heisbandíní gur dó mé teanga go ra mé an é sin dhéanamh agus an nuas ar sin just níos mó Ghaeilge a chur an mí agus a heisbandíní go bhfuil tú in an do chud teanga a úsáid fiú nuair nach bhfuil ceantar dúchasú fiú nuair nach bhfuil tú furfra go fáil mar tá is agam nach bhfuil. Bhí an altar fáil i méla ar an chéadín agus in néalaigh ar an sathair agus tá daoine ábalta an teanga a ranú fásta nach bhfuil man bhfuil siad a géirí béarla. Man bhfuil tú géirí béarla ar bí a héal nó béarla. Is féidir leat is tugann si an ráibh sin cén choirle a chutha do gine atá géirí an Gaeilge go ólam ná atá ag strachailt leis an Gaeilge. Leanará agus má tá tú ag móthú acmhainní nu is minic is siúlam go bhfuil daoine tá sé beagnach do dhéanta rud éigen a dhéanamh nuair móhann tú nach bhfuil tú an éis sin a dhéanamh agus tá sé an deacra stop a chur leis an smuointe sin so déirhann just ná bí ag smuoine faoi sin mar ag fóm teangacha. Bhí ag smuoine faoi sin mar inniu tá mé ag déanamh staidir ar stórfocail, tá mé ag déanamh sin tá mé ag déanamh seo agus de réir céile baid tú ag fóm teanga ach nach maic an méid brú céine orsa oh god caithí mé teanga ólam inis. No, just caithí mé cuaig focail ólam. Ní rud mar dúirt mé sin rud Jackar am ní féidir am teanga ólam, but bhí mé an brathnúir cartí spanca ar fad truck nó méid. Gur míle maigad as a bheith linn inniu as a bhéir mar chláir inniu argláir chlár má chláir hain agus chlár grút. Gur míle maigad. Tá sé na choún is chuir sé sin tursa ar ach tá sé scrista inis ach nó gur míle maigad bhí sé jazz a bheith a caiinstead agus an níis
tá aithne agah Briana. Bhí sé níos far nó níos gramara nóir bhí just duine random acu. Cíal mé go raibh sé gran mar inis tá bronar mar ní ruúnthú inis. Tá aithan rud a muon sin. Nu mé cinse beidir go bhfuil fhios an ímán fiú gan manam ní rud igen. Just bhí duine an like. Beidir in Philadelphia. Yeah, I mean, it's don't figure dirts too. Yeah. You're currently mission athne, so no and you're for me and aithne Ivriad, mar it's just like tá aithne a gahan den Ivriad. Yeah, well, tá sé fear. Gur míle maigah as arcar in Ishan Shaw. Tásúlagam gur winch of sultas, tor like do, scríomh comment, subscribe, notifications. Gur míle mai ag mo chud patrony, tá patron an Shaw faoi láthair. Gur mai agat. Fecker is féidir le the hail is féidir le the hail ahrú mátá tú the patrún le Godíireach is sampla maiú ní anna mé seo le hahan dunne dó níl an tam agam tá bronar slán go fáil agus típi mé sa chéadí sean eile sib slán was like Can tú slána aga? He was murdered and set on fire while celebrating his birthday. You know, have I shown you that? No, but there's this guy that's like, I'm so-and-so. Dana is off tonight. He was murdered and set on fire while celebrating his birthday. Rinne slice, oh my god, no, our hosting may, what, I can't speak. I repeat.